Baa, Pitam? Di sehat-sehat, Pitam? Alhamdulillah lah, iya. Dari ma, Kak? Nah, ado lah, Pitam, sangajo duduak-duduak. Kayak santai gak tapi siko. Oh, iya. Tampek bacarito-carito, Pitam. Kopi yo lah. Iya, iya. Pisang abuih ado ho. Iya, iya. Ado raguak kopi ko saketek lu, Tam? Ah, minum lah, minum. Iya, iya. Samo minum san awaknyo. Jadi, Pitam, ambo kan baru duo hari, tigo hari ko. Iya, iya. Dek sibuk di kantua, lah agak jarang puta-puta. Iya. Yo, lah samo lah, mungkin duo hari, tigo hari ko puta-puta, lah sabulan ndak puta-puta di nagari ko. Iyolah, iyolah. Dek kesibukan mah. Iya, dek kesibukan. Iya. Kalau dicaliak-caliak lah banyak barubah, Pitam. Nan mudo lah ndak mode dulu lai. Iya, iya. Nan tuo apo lai. Tu mode patang ko. Lah jaleh urang sumandonyo duduak di lapau. Iya. Anaknyo duduak di situ tu. Anak mamaknyo sadang main domino di lapau. Ya, main domino biaso, main ilang panek mamak-mamak ko. Anyo sato duduak di situ tu. Kalau dulu kan takuik Pitam, baa dek Pitam tu. Itulah zaman kini. Zaman kini zaman modern. Mangkonyo kini ko bak kecek Pak RT tadi ngah. Ya. Mamak jo urang sumando, panakan jo mamak, dunsanak sagalo macamnyo, mangko tak ado harago maharagoi. Karano apo? Nan jalan nan tali tigo sapidinan, nan tigo tungku tigo sajarangan tu tak tapakai zaman kini. Di ma lataknyo adaik sopan santun? Iya, di awak kini ko kehidupan zaman kini. Iya, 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 iya. Nah, itu. Mangkonyo kini ko, contohlah. Takah perubahan zaman kini, mamak malawan, panakan malawan ka mamak. Iya, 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 iya. Urang sumando pun mode itu lo, ndak mangharagoi mamak. Karano apo? Mamak ko ndak mewariskan a nan adaiknyo, baa nan sopan santun taradap panakan itu kini nan ilang. Iyo, itu mandanga tadi tu batua, patang ko, dek Pak Itam. Ha, ambo main ka kantua nagari ko. Iyo, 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 main ka kantua nagari ko. Dicaliak kini ko kadang anak daro nan mintak surek ka aponyo ka baralek. Iya. Ha, iyo, saharusnyo kan mamak mah nak, Pak Itam. Mamak. Iyo, iyo, iyo. Jadi kini ko peran mamak tak ado. Mangkonyo awak, kalau zaman dahulunyo, tamasuak niniak moyang kito, mangko mamak itu di peran aktif. Iyo, iyo. Mangko datuak, manti, dubalang, sagalo macam niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai tapakai. Iyo, iyo, iyo. Kini lai ado mamak nan santiang. Iyo, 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 iyo. Mamak cadiak pandai nan hebat. Karano apo? Dulunyo memang mode itu keturunan. Iyo, iyo, iyo. Kini ko tak tapakai. Karano apo ndak tapakainyo? Mamak tagak di posisinyo dek mamak, nan panakan biarin ajo. Iyo, iyo. Mangkonyo kalau pipatah Minang mangecekan, namonyo tu, ano ketek di tapi banda, sagunyo lenggang-lenggokan. Itu tu kini tak ado. Iyo, iyo, iyo. Nah. Artinyo tu apo tu, Pak Itam, artinyo? Karano apo? Baa mangko sampai tasabuik mode itu. Iyo. Kini dulu anak ketek iyo dipangku. Iyo, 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 iyo. Panakan dibimbiang urang kampuang patenggang. Kini urang kampuang tak dipatenggangan. Ah, kini lain pipatah kini ko. Anak dipangku, kamanakan dijinjiang. Urang kampuang dibantuan. Ah, itulah zaman kini. Itu kini kalau dicaliak lai. Ya, itu. Dah aduh lo, Pak Itam deh. Karano apo lah? Itulah kini ko di awak. Mangkonyo kehidupan zaman kini antaro kito baradiak kakak, antaro kakak dengan adiak, anak dengan ayah, jo mandeh ke. Kini lah memang lah, a namo tu, bacakak, emosian gitu. Iyo, iyo, iyo. Kini nan kok sampai terjadi kini ko, awak di Minangkabau, kini maaf ajo manyabuik, kini Minangnyo kurang. Karano mamak kini ko ndak ado berperan aktif. Iyo, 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 iyo. Dulu kecek Pak RT tadi kan? Iyo. Urang sumando main ko ah. Di kadai mailang suntuak, mailang panik. Tibo di mamak maronggoh lo ka sinan. Iyo, iyo. Carito lah samo data sawah jo pamatang. Iyo, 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 iyo. Tu zaman kini ko. Mangko ndak ado harago diri ateh namo mamak. Itu masih bisa dibaliakan mode tu, mode baliak tu. Ba langkah-langkah lai tu, Pak Itam, kalau ingin mambaliakan tu dicaliak. Itu memang bisa dibaliak, baliak. Bisuak ko baralek, bisuak yang maurus kamanakan ko mamak lai. Iya. Yo, mudah-mudahan beko sia yang mandanga carito ko, bisa lah nyo terapkan baliak. Itu partamo. Ah, iyo, betul. Ah, nan kamanakan yo tahu yo mamak mamanga diskusi yo mamak. Iyo. Nah, mamak mode tutuo kan, badiskusi yo kamanakan kok manjua tanah. Kadang-kadang kan indak, mamak manjua tanah, se main. Yo, kini ko mamak, mamak kini ko, iyo, iyo, mamak ko mak bajo. Mamak kini diagiah gala, contohnyo gala si anu. Inyo lah gadang di sinan. Mangkonyo pusako haknyo. Iyo, mangko lah barani nyo manjua, barani manggadaian. Iyo, iyo, bako anak panakan tak tapikia balakang. Iyo, iyo. Kalau dulu, Pak Itam, satahu ambo dulu, pusako dijua ko ado hajatan, Pak Itam. Iyo tu, Pak Itam. Hajatan kayak baralek, dulu ado kamalangan, ado kamanakan nan susah jua pusako. Kalau kini indak lah, Pak Itam. Indak doh. Hah? Indak doh. Main lameh se, Pak Itam. Main pupuah sae. Main pupuah sae, nampak. Iyo, kini baa lai. Yo. Iyolah, mode tu lo zaman ni kini. Iyo, iyo, iyo. Mak tu mangkonyo mamak tingga di mamak, panakan tingga di panakan. Mangkonyo awak sabuik tadi, katiko saat-saatnyo baralek, nan laki-laki ka pai babini, nan padusi pai balaki, iyo, iyo, kan baitu. Panakan nan laki-laki indak pernah manuruik mamak. Iyo, iyo, iyo. Mangkonyo ndak ado katurunan ka bawah. Nan sipaiknyo, nan sopan santun, nan ka dipakaian. Iyo, iyo, iyo. Nyo nan ka dipakai ado, nan ka dipakaian tak ado. Iyo, iyo. Mangkonyo kini ko terjadi hal mode ko. Iyo, iyo, iyo. Contohlah, patang ko ambo pai baralek. Yo. Di sinan. Lah, pai baralek ambo ka sinan. Mamak tak ado. Iyo kan? Iyo, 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 iyo. Mamak ndak ado. Jan nan tingga di sinan raso mano. Jadi, itulah. Iyo, iyo, iyo. Contohlah takah mandoa. Tapi bisa tu babaliak tu, Pak Itam. Dibaliakan tradisi tu bisa dibaliakan itu. Tergantung mamak lai. Oh. Nyo panghulu dalam nagari. Iyo, iyo, di datuak di dalam korong. Iyo, iyo. Mangkonyo awak sabuik tadi, nan tali tigo sapilinan, nan tungku tigo sajarangan, mamak, panakan, urang sumando, anak pisang, itu harus sakabek arek. Iyo, iyo, iyo. Kini anak pisang dibiarin ajo. Iyo, iyo, iyo. Ayolah, Pak Itam. Sabalun Itam lanjuik, ah. Oh, minum lah kopi lu, ah. Eh, ndak marah. Minum kopi lu. Iyo, iyo. Bapisang lah, yo. Bapisang lah, iyo. Sangajo di mano? Sangajo lah. Ah, iyolah, Itam.